Wi̱c ca lɛ China cɛ nɛ nöŋ juey mi ca lɛ corona. Corona ɛ COVID-19. La cɔl kɛ corona kɛ cɔl jɛ COVID-19. Nɛ dial gɔaa nɔ bi nɛ raŋ bi nɛ gaŋ rɔɔda. Kɛ jɛn juey in ca lɛ corona. Kɔn dial mi liŋnɛ la wä jɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ cɛ wi̱i̱ naath gɛy ɛlɔ̱ŋ. Kä juey mɔ wa jiɛnɛ ɣä China. Ala wä cɛ wä cop ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä China lut ni ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ɛ tɛ bi cäŋ nɛmɔ ɛ China. Mäni wa̱a̱r cäŋ nɛmɔ ɛ China. Ala wä ni caŋ lɛ nɛ wä ɛ China cɛ nɛ jak. Ɛ kɔak ɛ mi puɔt ɛ kɔp wa̱a̱r mi puɔt ɛ kɔp. Mäni bi̱i̱ni lɛ nɛ wä mi ɛ puɔt ɛ kɔp. Ɛn tɛ min bi nɛ tit China cɛ nɛ jak juey mi ca lɛ corona. Kä juey mɔ cɛ lɔ pɛl original. Original ca lɛ corona. Kä China a luak kuak ni use nɛ ni wal. La nɛ wä ɛ puɔt ɛ kɔp, ɛ puɔt ɛ kɔp. Juey mɔ tämɛ kɔlɛ jɔcä di kɛ original la wee mi to̱o̱n ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kä China lätdɛ jɛ di. Ciɛ marɛ ɛn wä ni gaŋarɔ, gaŋarɔ wä corona. Kɛ corona thilɛ pälikɛ. China la wä cɛ lɛ puɔl cɛ lɛ wä päli. Bi̱i̱ni tin puɔt ɛ kɔp ti la jakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ kɛɛliw. Ala wä cɛ lɛ wä ben kä juey mi ca lɛ corona mi original. Canɛ gaŋarɔ, canɛ gaŋarɔ buɔ̱m. Kɔ juey ɛmɔ thilɛ pälikɛ. Leny HIV, leny TB, leny syphilis. Kɔ juey ɛmɔ thilɛ pälikɛ. Tëë ma cua jiɛn. Alɔ kua tin do̱run. Cua wä gua la tɛ nɛ ti nyuŋ ŋuan thin. Kä thukdun gua nɔ bia kum kä mi ca lɛ mak. Mak. Ko COVID-19 ɛmɛ thilɛ pälikɛ. Unɔnɔ. Gua ko cia ruacdä liŋ ci lɔcdä thiɛth. Ram a tɛ ni dɔrɛ. Tɛ mi ca lɛ keeping distance. Keep your distance to prevent a coronavirus. Thank you.